Ditsile mona bo ni go ga go mo ka bo ga fante bala bala di ya nya ga fante go le boima yena ba ba tsaba ntse ke ha go ntate ya ba banna ba ba phela le bona go suba go ba bona nnete ya sala ha o iteka ha ba ba le ba o maka makalo ke bona bona tshwini ya le ka itla di fila tsiwa ibe ke ya o himane mo ke bona base bua dumela motho ana le khomuse nnete polasi ke bona base e nkang 25 e ntšha ke kopa le kgona le taxi zo la bona le ka ke tla ke se khomuse pedi ha e kwa polasi ha e kwa se khomuse pedi go bese ke tla nne ke sebeletseng ka ne ka digisa ka ntsha deposit bese ka ke la se bese ke mo mogedi twa ka ula ka teng gore jole ga bona motlholo yena ya ba gona tsama ka bisieno ya bodebe ne go kae wa ho jwa mo tsamaisa hlopha sa bolo sna ditshezo tsa ditšhelete nda teng ha ka ba ka se ba ntate nke be ke le mogui gona ba ntate ha o tshwa lo o sekisa no go ba nke be ke le mogui ka ba ka la go ne se ke kolla tsihano ho ke o fumane go kenya bolong ibile ntse ke tsamaya ke ya ka ntle ha team e jwa mona ke lo batla player bo Malawi bo Zambia bo Maputo Africa ke tsamaya ke ntate ke sa tsebe ngola di bitsola ka hande ke sa tsebe le bona di sign hantle fela tshentse ke hlodisa yena demle e be ke tloletso ibile ha o no ya ka mona ka Maputo ka Mozambique teng student se le la ka la go even ka le tse ke botsa o nna le batho ba tswang teng ba tsa ha o rata boloji da teng ne le chef ka bo fanteng ka mona a gona le bashimane ba jena ke nka ba fumana ba a tla ba letse sa o etse o ke nka go o balata ke nka chipa o tenya mo khutsanyane le sefadi ya mo ya le ba kae ba go hula itrateng mo motho itse ha o batla le hobe le mo go tla phufu o tla fumwa ba padi o no le thata da fumbe o no le thata go bala se ba padi empa tsa ba no lo ka ntate ha ke ne re se mokgatlong South Africa batho ba tshwana ba se mokgatlong yona o nka diplayer tsa ne tse joineng go FIFA jwana ne di tla fela kwa di bapala gona ne di sa anga o bolele mo tla tshoa ke ke nna motisitse empa ke be ka tshoa ne ke ha di gape ona le motho a mo wa mo batla yo le mo bebes ka ke be ka lumeletsa ngwana wa batho ka re o tswa mo a sa na le tshwanelo tsa kwa nna ke sa tsebe wa fela ona na le tsona mabedi betso se ba shiba be di motse botlano re a o renya borobedi o na le ditshwanelo di ba ga ga tsebe ya ntate Molemela asaba ha e ka ba yena fela o la ba setho ka ra PSL ka pa ho hang ne ke se thonda te se manganga ba ke ka 85 kita ka wina mistake cup ke a gopola ntate o shapa flopa se seng kwana ke le komite ke isa maela mo sa tsamaela ke isa maela ntate Mike a kena makwane sa se kena ba fumane ke di ka teng ka ne ke sama le bona ne le bona ba ntse ba tataisa mo ka ne ke se thomo ke bile le bona bo mtaung bo ntate Khosa e tswe ntate Khosa o tlile ka mogao Reina Pirates ula ne le ola ba teng a nyamela nene nga go ilo ida ke ra tsietsi ndo ba mshi babedi e re ha ebe o na le potso mono ntate Molemela ke yena o teng he re mona o 089 510 4587 re tla go tla ke shebile fela metsotso ya ka mona mabedi motlo re tle re ha e fitla mane 80 mane se re batla ra meta banyana tse ngatanyana re kutlwe mamedi khotso Lesedi
ntate Fulola re teng ntate le kae Dile ngwana mme ntate Molomela mo o mametse ntate Molomela ke kopa go ntse le tsela maikutlo ha holo ka stadium sena se ile sa rerelwa ka wena ebe moya wa hao le maikutlo hao a ile a ba jwang tsatsing leo o ne o fumana tsebiso ya hore stadium sena se tlo utlwa ka lebitso la hao ntate ebe ho ile ha ba jwang maikutlong a hao mme ntlha ka ya bobedi ke enana ntate Tsela a ka mpolelle sebapadi sa kekeng a se lebala bophelong ba hae se kile sa bapalla Bloemfontein Celtics ngwanana ke a leboha ke lebile ntate Molomela ntate o fufetse hodimo a so bua ka stadium wane stadium o nna ke ntho tse mahlonoko se ilana tsa nhlaela empa neng ke na le tumelonyana e fapaneng le tumelo tsa batho ba bang hore ke ile ka serelwa mohlomong ka diketsonyana tseo ne ntse ke leka go tlhalosa ntate le o ka oke le o ke sa di fitlhelela nako e le khutshwanyane gore ke ile ka etsa Bloemfontein ka etsetsa bathweng ka fa batho ba bangata mesebetsi bana ba tsamaya serateng ka ruta batho ba bangata ho haha ke na le batho ba hahang ba ile ba di-factory ha masepala mona le kae South Africa Free State ena jwalo ka tje ke na le batho bana ba kene dikolo ba etse khaho sekolong ba ke ile ka ba ruta ba ile ba di-factory nna ke factory ya ba di-factory tsaka mme mosebetsi wa ka o bonala ka haha ha ke hopole ke na ka ba le Bedfield ka o jwalo ka moshmaneng ha na tshwere bolo e ne ka o bona ka pele ka morao o na neletsa motho bolo a le ka morao a shebile pele Thakgo a ba bile a le mane a ba bile a shapa o na phela o na le mafolofolo ya tlhapi ka ga metsi o tseba tlhapi ya le ka metsing ya hodimo ya tlase ha e thewa mo le thewa shebile fatshe empa tla se shebile hodimo hape e re ke mamedi mo hape le sedi Nade. ntate Na je le wela ga o ka re ntate Molomela o kgothatsa hore o utlwa ho a tsawa ka ka e ho ya sekolo o tsile mo sala ba ke hlokomela ga ga phela te o gana re tsaka ka tsela mo fitla se ngile bo a o lo nda ke lebile ntate ke a leboha ntate re ke mo le sedi dale dolo ntate ya bela na re phela mhlomphe o mo mbotse ntate Molomela na ke nnete ha na butswela ke nnete tla le na butswela ka pa ene mpa ntate wa nthongela ne ke le mabela itswe o mosotho ntate ke a gola o ka se ka mpotsa na ke nnete ha ke so le ba le mo ke tswang teng ke ile ka go gala kgwetsa a nka ka a ke a hlala hospitala ke ile ka gola kgwetsa ntate ntwalana kedi jwale ha ke so le bale ntse ke le tseba ene ha ne le kgaolo ka morego ke ka ho ha ne ke batla hore go kenye matswalong go butswela re ke mo ka pele sedi butle ke etse ya re ke fete ka mono sedi dumela hello ntate ba buletse se ale moya ke a feta le sedi FM dumela ntate Ndai re phetse mmele kae me re teng ke lebohela ntate Molomela ka tsohle tsa di entseng ke tseba matswanga ya teng ke sebetsa ka thata ha hae o tshitseditse molemo o nang a sa o shebella jwalo ka ha ke utlwa hore ke tswa bothateng bo bokalokalo ba dipolasi a hola ka thata empa ka sheno kotila se molemo seo a se entseng ke nna Chabalala ka re hlapha ya ka ke lebile me Chabalala le sedi dumela re ke etse jena khotso ntate re phetse le ka morena ntate a nka ka bapala haholo tlelapa tse bohlohlolwane tse tlase ke ne ke nka dibapadi teng ho tsona sa ka ne ke ya teng ne ke ya kilo batla dibapadi e beneng ke
ke kopa gore ba ka ba mphe practice ke ne ke ela gona ne ke so bapale match e megolo ena le tlapa tsa nthong tlapa e ne le teng e ne le Welkom Real Hearts ila ya qetella ke inkile ke ikentse ho Celtic han monga yona Buikwa na hlokahala ke yona tlapa e ne le teng Free State Welkom Real Hearts ka nako eno ke ha o tla Free State Stars ka mora Welkom Real Hearts ke tsona tlapa tse kgolo tse ile tsa kena di ha re tlema ha o no o batla dibapadi o no na le motho a o thusang kapa ene le wena o kgona ho bona go bapadi ke se ke a seng ka se ntate o ska le bala o itsa so yo hae bolo ena ho ha o ya no di kgetha wa ka le bala wa ntate ya nda ha ke shebeletse bolo ntate go ntse le se budi tjena Eh. ke shebella sebapadi se se to feta wena e teng ntho e nngwe e tshwana ke shebela motho e ba e tla ba se hahi kampo motho e tla ba mo eta pele ke na le mohlankanyana ya nkgannang uma senenyana ho ke be ke tloe ke nahana ka tsela e nngwe go wa utlwisisa o tla mo jwentsha ntho o e bone jwale sebapadi mo re thetho fela ntate le ha o ntso tsamaya jwale ha o so o le maemong ao batho ba tla le bona ba o eletsa gore ke bone sebapadi ke re ko se bona pele ko sheba jwale ne ke etsa tjena ne ke nka tlapa ena ka ke hlophisa papadi ka mo re tlo bapala le bona ke tlo bapala le bona mme ke se fumana oh alright Lesedi ba bulela se ya le mo Lesedi dumela Adesso lo smetta. ndade Però guarda, ndade re a phela o tshwere potso perché andate, se copa, o guarda che me era, na. Dimmi che aveva in gara a fare si sia aveva tutto per il palo, no, che ci sia giù. ba bela se ya le mo ya ndade jwale o mdukala maqeba hobane se di palo la ndade mo lemela e ne se go tlosa dipalo ne ke bona gore motsamaisi o sekame goba o moletsa phala moletsa phala o sekame jwale o la bona o se ditine ke ya shapa chiefs mono ke ka botshabelo ka wa etsa jwa go re fenda o etse ya go ka ba shelo ba kene ka ga le bala ba tlose ntse dipalo tse papa ntse bapa ntse bapala ma ne ke emisa o sita le stadium sena sa Free State se ila sa thubua shwatla ka sene se ke le di glass ka pele ka mono motsamaisa phala ka kena ka hare ka moga ka seeta ba kena ka re tshwara motho e lo kwa direng ba kena ba thuba stadium ntate jwale ntwetse he ha o ka tebe misa papadi botshabelo mo ho etsa etseng ka magabo ba entseng ba liki ka wena ntate ke ne ka hlolo ke a hlotswa ngata ntate ke a hlotswa ngata ke le jena ke a hlotswa mo ke patadi sheldon se di kete ba bo 20-30,000 ke di a hlotswa ke sina tsona empa ke lefe ke a hlotswa ngata ke a hlolelwa ho etsa ne wa una ntwe ne ke sa patlilo ka motho a sekame ntate blom van den ha o tla no thumo le mera motho mo ntse le ntwe mo eo e ke ka elwa re frene tla mane ke bula go a ska ba sekame o etsa mosebetsi wa hantle ba bolela ba le bona mo le mera ba tle bontate ba ka dikoto tate mo lebele bela go kwa ditaba mona re ke nke mamedi mo gape Lesedi tate tsholo le ka re phetse ndate le kae re ke o bua le Thabo le sele ka Thembisa ya Thabo ka ntate re na le bitso le la masoplara le hlaka le tlejwana le a ifitlela ntate o ba ntho ne le phunya selesele ba le ba o shebile jwale a itse a sentse ke gasa ke wa ke tsoa bashanyana banna ba kena ba re masokola re a sokola re etsang ebile ne ke sa le patle ke ka o bela fela ka pele hobane ha o dumela fela go a sokola o iketsa tsietsing ke ya tshotso manaleng ko bophelo o ska ba dumela go a sokola
modimo wa o file matsoho le kelelo jwalo bophelo ntate Ee. ha o dumela ho etsa jwalo ka o batla fela jwalo Ee. ha o batla o ba loka o ke yo ka o dutse mono ha ke tsebe o dutse wa mono empa ha o dutse mono wa tseba go wena a dutse mono ebile wa ikutlwa gore monna tla dula le ena mona o tla sebetsa ka thata ntate ee ka ole ke tshwere motho ya mogolo mo lesadi ntate Luka ntate ke kopa go mbotsetse ntate Molemela mono gore o nana le kotana monana ga tsa tsamaka no pula motho mono a ka tla mule ka kotana o na ntse jwa mo e ne le ka free shade ke ruwa ntate jwale tlapa e ruwa tlapa e ruwa e beneng ha ke tswa ba mphamola o disitse tlapa o entseng ke e dirilwe empaneng ha le etse letho ke nna fela ya tsietsing ena ebile ne le bonesa motho eno be ke nka molamo o sia hodima tlhogo a re tle mola e ntate Molemela papadi ena ya bolo o se o e bapisa le nakong yane ho etsalang gona jwale ke e ka dibapadi tseo o kgotsofetse o bolele ntate eya ntate tšhelete ke ntho e ntle ee ke ntho e ratehang tšhelete empa le wena o rate ho e sebeletsa jwale ha o ka nonoswa ka tšhelete mo gore o dule moo o sena mabaka o nonoswa ka tšhelete o ko etsa letho o tlameile e be o ntsona le ntho eno ya go rata seno se o se etsang o keta go kae mamang ga a fitlha kae o fitlhile kolong tse odimo motho eno e leng le o ka uke go ba o tseba o etsa mosebetsi ona jale o sa bile a kgopisa o sa le direkibing kwana a sa ba bonong gagolo jale ga se wena ke mabaka le nako ya gore o etse walo ka naposo e neitseng e ne le tabena gore na o se o sheba bolo ena ya gona jwale ya gale kwana jale bola ona e bolawa ke yona tšhelete ntate tšhelete ee jale go na le batho ba bangwe ba e ratang ba e tseba go na le batho ba bangwe ga ba e tseba jalo e be motsamaisi o le go natha gore a mo thabise ntho ena ke nneke ko nnete thabisanang re tla etsa tlhopha se setle nne ke na le tlhopha se setle bashimane bana ba ka batso bana ba fumana bokae 200 rand a mang ka kgwedi ee bana ba tswa mo maputo o mang fela ba sebetsa nao ntate ke tla o bolelela e mongwe ke semoyeng eya re tla e bua ba sebetsa ntate ba sebetsa o no se kongwa feta le bolo go bo katango go bo mang ba ile ba tshwa bo ambos bosala ba teng ka lesotho ka mane bo sisho go mang o no kongwa feta le bolo ntate bana ba unkella ke ba tswa bana bile ba sa ikodishi mmogo ba le malesotho bana ba le bona empa ba fitlha mo bana ba kopane re bapala ba na le lerato ba ratana o ba ikwetsa lesotho ba tle mona ha le papadi bana ba bapala mona le tlabaka yo ba ratana le bana be ka jeno ke ba kwa ke nne ke ba bolele ne le makolo e o tsheng kwana e se ntwena e sa le yo tsheng ke ba dana hengena ya gona ka ofela ke Afrika ba ke bu ya ntate ba rata o ba ke bua ka moyo mo jwale ntate le gato ha le thidu ke letho le o hlompha ntho e etsang e ka ba mosebetsi ofe kapa ofe o iqetile nna e re ke nke motho lesedi ha o tsulo ntate o tsulo wa tswa mona mono o na nkutlwise bohloko ya go itlhile ditiraeleng moo ntate ga di ka tobetsa dipotomane tsa maoto mo dikonteitereng mo da re na bana go go bala ka go tsene wa na tswa mona mono o nkutlwise bohloko bo mo ba isa ona le tshwara makakailane mona o bona ho etsala jwa ntate ka khumana kana kwa sa tsa go paka di tsale tse go tswa jane ntate a o nnete ebile ke batla go tseba na o mang ke tate mang ntate mo Molemela ntate
mona ka o tla ka mona wa fumana do mo ha tla ka nkanye sa pula wa fona o tla go ba tswa seng ha huma wa hopola tabe ka pa yo hopola hona le mosenyana la tswa Debele ka mahutse ba le teka le mahutse ya nyana tjena pula ka mahutse Daniel nel Daniel ke yena a mahutse yanda a tribula o fela fika a kinga hatsi la kinga se ko real hatsi ke mo nkella le yona le 10% serati ke ba ngide o hatsi ke ba tlia ho Celtic ke yena ile ka monna mama benyanyana monna na tla go etsa ntate a buinete o tsara mona di potrice ko na ke le seri my brother no to te la to solo eno tanda to solo nane na ku ane ke shebela sota seba sa selese ene ke bona ka haura o punta je go una tabana haholo le sehlopha sa Chiefs and I did say that when I came se ba so ba ne a se tsaka le Chiefs wa ke utlwile morana ndate jwale o bua ka motswalle ka moholo e leng Chiefs ba Chiefs ke motaung ibile ne ikila o kila skwetisa so la sehlopha seno ka bo 7 dula skwetisa ka bo yena a ke ne sa qabana le sona o ka mpa re fela ne qabana ka lebaleng ho ba nna mogwaka ne ke nyonya ho hlolwa ne ke sa batle defeat ke ne ke sa batle ho hlolwa jwale ha ke la ka shapa Chiefs mona ibe jwale se la qabane le yona swantse ke tlole ntshape ka bolukulu date molemela re ke itse jena ke shebile nako le sedi re ke fete mona ya buletseng se ya le mo yena ha ke eme le sedi mana botsholo wanes ntate morena botsapo Westman ke batla botanta ke mo le lo fela gore kutla re ne o tshela thata ma ga a mo bona no ga tshwara ka mka tshela thata ma yero mo mo le spara some breeze re ka go ba para opta okay ntate molemela o gonne jwang go fetola boemo ba bophelo ba lapeng o iphumanele mo go ragwebo ke ntate lo ka o ke potso ne sa ile bella wena ke a gola ke botsa fela gore batho ba utlwe bona ke o itse ba hantle phezulu wena hantle wa ntsebela le antse ke ba nentse ke tla ila mona o ntso u ke phezulu ne ke dula mane wena ma wale ya tseba wa tseba bophelo ke o sebetsa ka thata fela ntate ho mamella fela ha ona letho le o ka reng o ka etsa bophelo le ha ka ba fuwa a billion mona hona lo e tle o tswa e tswele molemo e tla o bolaya kwa o tla reka ntho tse sa tshwanang go di reka o ke kwa etsa ntho tshwana di etse ba ha o tsebe tswa kae e bophelo ho fetola bophelo ke be se ke leng sona ke o tshwara ka dinala ntate yo re ke ngemo le sedi dumela hello lesedi ke bona o di araba ka o fela potso tsena ntate molebele re ke ngemo ke dumela hle ke tsolo ntate le ka lona a tle le ke ne tsolo ntate amana ke kopo o tla se mo no gore hantle no jena gore ha se ba sopa sa pile sena sa no jena a di bapisa ona o bona boemo ba papadi le ba ente le boemo bo le bo le gore na ma ikutla e ba se ka pa o ikutla a le jwana nda selti dia ona jwale le ya ga diane ya ha ntate boemo ba ditlapa tsena ka kakaretso se ile ka boa ka ba ka o ke taba tsa moputso le eng le o tswele pele ha o ka tla sheba bana ba holetseng bothateng ka ntle ba matla ho feta bana ba hotseng mona ka ditami mona jwale bana ba hotseng ka dithetso
ba nyanya setheso ba ke ba tshwana le bana ba huletseng thoteng ba itshukutshukulelang jwale ba shebile leumo le businessing ya hao ha o gana business o shebile lekeno o sa sheba o ntshe o kenye peo mobung ha o letho le ka le fumanang empa nnete ya sala batho bana ho tribula ho etsa ntho tse jwalo ba teng ho nona le dipapadi o agentswe le ngwala ba bapalla bo Chiefs ha na le midfield mo o thwe o tsebe hore bolo le tshwere ke motho ho na le mo e tla ya teng e seng ne dikadike mona ho tloha mono e otla nete. Ntate Molemela, mmuso wa Freistata o tlotlile ka nnete ho rela stadium ka wena mohlomphehi wa ka o ka reng ka mantswe ao? Ntate ke batla ke re ka lona ka batho ke a tseba batho ba nthatang ba lekana le ba sampatleng empa sena se lebaka ke tlholeho e jwalo. Jwale mmuso wa Free State o la ntshosa hobane ke sa lebella hakalo hore ka nnete ba ntse ba bonana ntse ke etswang Mangaung mona mme ba ile ba mpitsa ba re moifo o qetile ka hore ba nrelle stadium. Ke ile ka tshoha ka thola ka imamela ka ke tla ho lona bontate ka nnete ka tla ka re nke ke ka nyatsa thumpho e kana kana le mphang yona haholo ke sa phela. Ne ke batla o tla mono o sa phela Ke sa phela ntho tsena di fuwa batho ba sa di boneng. Ke batla ke re ke le hlonola haholo modimo le badimo ba ka ba na le nna hore ba thumpho e kana kana e ne ke sa e lebella. Jwale ke motlotlo haholo ho feta lentswe motlotlo ke thabile ke santse ke tjho jwalo Ntate Manyoni e leng yena mookamedi wa Bloemfontein ke re ke a leboha ho Ntate Makgasule ke a leboha kaofela bona ke a leboha le letona la tsa dipapadi ke a leboha ntate mme male ke kgolo hore go na le ntho ba santse ba ka etsetsa le bana ba bona ho feta se ba nketseditseng sona. Ntate Molemela, mantswe a o ka etela hendate re a kwala jwale o le modi kae le monsena nka ke botsa taba tsa ile ntate dilemo tsa ditshebeletso tsa tsona ke hlahile ka 16 tsa April 1933 ho omelletse haholo gona ba ja go thoth ho omme ha wa oma ka 1933 o no omme ka di 16 tsa April tla be ke 83 years. re ke shebe ke be ke tlang ka Moqebelo Ka Moqebelo tla be ke etsa o tla 83 tla be ke etsa 83 empa ne hang ka tswelwana mo ntse lo ka o tla o sinya. Ntate Molemela re lebetse nako ya gago holo tshebeletsong e na le Cedi FM o robele rona ntate o hlomphe pitswina mohlomphehi wa ka nnete re a leboha Ntate Molemela ho buisana le wena ho botsa dipotso o fa mamedi sebaka ra ka bue le wena ke tlhompho e kgolo ka nnete re a leboha Ntate Molemela. Ntate o mputse ona motho le a botsa ona hobane o tla ka elwa stadium o ntso sa bone ho lwena o ntso le mongwe wa bona go mpitsa mona gore ke tlo bua ke mametswe ke setšhaba ka ntle ke tlhompho e kgolo go fetisa lentswe tlhompho goba le bana ba santse ba ntseba le bana ba etsa ba ntsebile ka jeno jwale o ntso mphile tlhompho o itse o nna wa re ga ke so o bone ke a o tseba o apara sutu o e aparetseng jwale ke a o araba ne tlhompha loka o Ntate Molemela re a leboahle Dr. Rantlai Peterson o so le doctor ke ntate ba o file neng ya bo doctor wa tseba o no teng ke a leboha doctor jwale ha ke ba tlo wandate ke botsitse motho ka doctor so go ba dile o ntso shedwa ntho tse o la di etsa o sa di rutwa o iketsetsa tsona ke tsona tse ntse di unolela mono di tshwana le hona tjena batho ba bangata wa tseba batho ba ka ba galetse o tla bua le wena mo o shobile ba bangata empa ba bangata ho bo kgona ho bua le bona o sa ba fihlelleng Ntate Molemela ga lebo bea mike mo fatshe ke bua le wena wa a ona bothata ntate nka bua butle pele re fete pele ntate re di kwale ba tla re buele ka thoko re a o le tjene mabedi motle re kene ho monyaka